Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apilwar, Richard, Paulo, Ray, Ricardo Giao, Pauline and Justin Gonzalez, Rivera Cuenco family, Angel and Ines Gosum, Doktora Leleng Santiago and family. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Ninia Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Michael Yang, Dewey and Irene Remedios Bonus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Jeneline Bundalian, Grena Marie Calbang, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Jennifer Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, James Benedict Layog, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Pablo and Reynaldo Giao, Ignacio, Leo and Chris Sicharing, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo Clara Batak, Justin Paul, John and Patrick Pasion, Joshua Ignacio, Jeon Guanlao, Gray Between. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Terry Davis, Among Tony Dumawal, Ines Gosum, Josie Inco, Romeo Lasco, Ramses Tala, Yolanda Malaseke, Eduardo Yana, Rina Kayanan, Erwin Sagun, para king kapayapan ding kaladua ra di Angel, Amparo, Feliciano, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Miri Hilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa David, Cristina, Vicencia, Cholica, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Ilimonada, Corazon, Priosisima, Andrea, Francisco, Cirilo Cuenco, Josefina Calma, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epipanio, Maria, Bonifacio, Benita, Teresita, Cornelio, Aquilino, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Leonora, Bolus, Amalia, Agustin Sunglao, Job, Karel, Julieta, Joan, Dionisio, Cornelio, Mervin, Tomasa Nicdao, Diosdado, Rosario Santos, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo, Willie Layug, Julian, Catalino, Lydia, Ruben, Alfonso, Crisanto, Boroman Senior, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. ebun, purian ya ing Miglalang. Ikasan king danuman, malakit maragul man, purian ya ing Miglalang. Ikasan king danuman, malakit maragul man, purian ya ing Miglalang. Salamsan ning aldo, bulan, bituin ngan bengi, purian ya ing Miglalang. Mapuri ya sampaga, at banglung sasalbag na, purian ya ing Miglalang. Ing atyup na ning angin, at paswit da ring ayup, purian ya ing Miglalang. Sadapdap da ring anak, yalung ya aliwang pera, purian ya ing Miglalang. Sadapdap da ring anak, yalung ya aliwang pera, purian ya ing Miglalang. Ikong taung wangis na, babai at lalaki, purian ya ing Miglalang. Anak at kayanakan, baing tau at dalaga, purian ya ing Miglalang. Matua at e minang matua, sablang tau ya bela, purian ya ing Miglalang. Mabilug dang katawan, pati ing kaisipan, purian ya ing Miglalang. Pusu tau at kaladua, ing Ginu yang purian da, purian ya ing Miglalang. Ikong sablang magobra, marang king opisina, purian ya ing Miglalang. Pagal na ning paisip, pagal na ning katawan, purian ya ing Miglalang. Obra king pamilya, obra king industriya, purian ya ing Miglalang. Obrang tutung mabayat, at obrang tutung mayat, purian ya ing Miglalang. Obrang tutung mabayat, at obrang tutung mayat, purian ya ing Miglalang. Purian ya ing Miglalang. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Mayap a sisilim mu naman pu. Sisian tala ngan pu ring kekatang kasalanan, maliga pu tamu king pakalulu na ning Apung Ginu, ban matampang talang tanggapan ring banal a misteryu. Itamu ngan pu magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, samban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, purian maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa, Ibpang mayupaya. Ginu, Anak a Bugtu, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak na ning Ibpa. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ikang milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Ikang milalako karing kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalugud, Anak na ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, at kakatas-katasan, Jesucristo, ing Espiritu Banal, ing ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa, king pangabangun nang ibat king kamatayan ning kekang Anak, mibait ing bayung bie. Ing pibatan nang pamaylasa, binalik na ing kapanayan king metung a yatung migmanang kamatayan. Ipaintulut mung kapilan man, e na ke asilu ning kasalanan, kapamilatan ding alang ulagang pangaku ning lilipas a tula. Gawan mu kaming parating kasanmetung mu, ban mipabanalan ing tula mi at munye bie ing lugud mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Ing Ginu sasabian na iti, Magsaya kayu king pusu't kaladua, memalen ning Zion. Kulisak kayu king tula, ikayung anak ning Jerusalem. Lawan yu ing kekong ari, daratang ya kekayu. Daratang yang kambe ning pamagwagi ampon ning tagumpe. Dapot mapagkumbaba ya at metung yang asno ing sasakyan na. Metung yang biseru, anak ning gaindung asno. Ilako na la ring karu de gera karin Efraim, at ding kabayung pakigera karin king Jerusalem. Ding pana a magagamit king labanan kaya la ngan siran. Ing kekong ari, kapayapan ing keyang itatag, libutad ding miyayaliwang kayarian. Ing keyang pamamahala, magmula king dayat malat angga king kasumangid a dayat malat. Manibat king ilug Eufrates, angga na karing sepu ning yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. Ibulalag ku ing kekang kamalan, O kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. King balang aldo pasalamatan da ka, at purian kapilan pa man. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang tapat na. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. Ding sablang lelangan mu, Purian da ka, O Ginu. At ing memalen ku, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalik, at tatalakan na la retang atyu king kabigun. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Dios ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, Ari ku. King alang angga purian ke, ing lagyu mu, O Dios ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, e kayu mabibie agpang king adwa ning kekatutubung pangatau, nune mabibie kayu agpang king agyag ning Espiritu, nung tune pin ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu. Ninuman ing e na panuknanganan ning Espiritu nang Kristo, e ya kang Kristo. Nung ing Espiritu ning Dios a pepasubling mie kang Jesus manuknangan ya kekayu, ing pepasubling mie kang Kristo, pasublian na la namang mie ring katawan yung malalaso, kapamilatan ning Espiritu nang manuknangan kekayu. Uli niti, kapatad, atin tamung katungkulan, dapot e para mibie-bie agpang king agyag ning ketutubung pangatau tamu. Uling nung mibie-bie kayu agpang king agyag ning ketutubung pangatau, mangamate kayu. Dapot nung agpang king agyag ning Espiritu, papaten yu ing marok nang pamitan ning katawan, mie kayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Wa, Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla, binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nung e mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak, at detang birian nang makakilala keya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku, dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral ko kanaku. Pablasang mamu ku at mababa lub, at makatuklas kong kapaynawan para karing kaladua yu. Mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilimpung pasibayu kekatamu ngan. Atin ya pung kwekwentu kanaku itang pari anyang misan, ngana, Among, ating linapit kanaku, papa-bless ya. Ngana, Among, i-bless niyo naman po ang pamilya ko. O, bakit po? Eh, kasi po, yung anak kong isang lalaki ay drug addict. Yung babae naman po ay may kinakasama, pero hindi kasal. Alam niyo po, yung asawa kong babae ay sugarol ya po. Nya, bless yu ku po. Ngana pu ning pare, balamu pu, negative ngan pu ing malilyari king pamibie-bie mu. Ala kang akakit positive. Ngana ning lalaki, Among, yaku pu, positive ku, COVID. Nya e mu balu nung mangapatula ka o negative ya itang sinabi na. E wari pu, pilan tana pung years linaban king COVID. Mewala ne, ngara reng aliwa. Reng aliwa sabian da, atyu ya pa. Ngara pung mangamanu reng aliwa, Among, magkasakit tamu pu at mikasakit tamu inyang panaun ning pandemya. Mi ultimo pinansyal, king health ya man yan, psychological, ampo king spiritual, miapektuan. Ang laking-laking problema po. Baluan yu po, adwa ku pang banuang pari king kasalukuyan. And metung mu rin po karing pamilya mi miapektuan king COVID-19. 2 years ago, my mother died because of COVID-19. Ailala ku pa pu kanita, banua 2021, panaun pu, nung nukarin, magsadya ku naman para king kanakung ordinasyun. Pero bigla-bigla pu, ima ku, magkasakit yang mangisnawa. Mika-pneumonia ya. Dela mi ya pu agad-agad king ospital, me-intubate yang agad-agad. Pilan mu pung aldo, mewala ne pu ima ku. Ailala ku ima ku kanita, magsadya ya naman para king ordinasyun ku, uling sinali ne pung sulud na para king ordinasyun. Magmayabang ya pa karing kayang kakaluguran ampong kumari, ma-ordain ne kanyan ing kanakung anak. Anya sinali na kung imalan. I was really praying and begging to God, "Lord, pagalingan ye pu i ima ku. I will do whatever you want. Pagalingan ye mu." Pero ali. Ing Apung Ginu, kinua neng maranun i ima ku at the age of 57 years old. Anya pin naman neng minsan pu, anyang panaun a ita, masakit ku rin pu lub king Apung Ginu. Sabi ku, "O bakit ngeni magpari ku, karin ye pa kinuang maranun i ima ku?" And sometimes, you also ask, naintindihan ba talaga ng Diyos ang mga nangyayari sa buhay natin? Bakit hinahayaan lang niya kung naintindihan niya? O bakit paburen na ning Apung Ginu ing malyari iti king pamibie-bie tamu nung talagang kaluguran na katamu? Does God really loves us? So why allow all these painful things to happen in our lives? I also do not know. E ku mu rin pu balu. But one thing is for sure, God understands our pain. Aintindian ning Apung Ginu ing pamagkasakit a pagdalanan tamu ning minsan. Bakit? Makananu? Because Jesus also experienced pain. He even experienced betrayal from his friends. He even died on the cross. Pituya-tuya re, pinaku re pa king krus. And yet, this is what I know. God understands our pain. There is this story that I've read, a nung nukarin pu, it kept me strong. Pota pung magkasakit pu. Ngana pu, ang buhay daw natin ay parang naglalakbay sa dalampasigan. Habang tayo ay naglalakbay, we see two set of footprints. Dalawang footprints. Ang isa ay sa'yo, ang isang set naman ay kay Jesus. Ang buhay daw natin ay parang paglalakbay sa dalampasigan. Kapag masayang-masaya ang mga nararanasan mo sa buhay, Jesus will always be there by your side. There will always be two set of footprints. And whenever we get in trouble, kapag tayo ay nahihirapan, you will only see one set of footprints. Of footprint. Nagtanong po itong kaibigan ko, "Bakit isa na lang? Ibig bang sabihin ay kapag tayo ay nahihirapan, wala na ang Diyos? Kapag tayo ay walang-wala na, wala na rin ang Diyos?" Hindi. The set of footprint is the footprints of Jesus. Jesus is carrying us whenever we get in trouble. Kapag tayo ay nahihirapan, ang mga footprints na nakikita natin sa dalampasigan ay hindi na ang mga footprints natin, but the footprints of Jesus. God is carrying us. Those are the times Jesus carried us. He even says in our gospel today, "Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest." Lumapit ko kanaku, ikayung sablang mibabayatnan na, at dinan da kayung kapaynawan. Atin ya pung good news ini ampong bad news. Mumunan dili ing bad news, lawen taya, e pu mengaku ing kekatamung Apung Ginu na ilako na ngan pu ing problema tamu king bie. That is the bad news. The good news is this. Pagagaanin ng Diyos ang lahat ng problema natin sa buhay. Gawa nang mayan ing problema tamu king bie. By how? By taking away or abandoning our burdens in life and carrying His yoke. Dalan taya ing keyang paud because His yoke is easy and His burden light. Nanung buri mung sabian, Among? Mabayat na pin ing pagdalanan, ibuat mi ya pa ing pupusanan ning Dios? No. Very easy mu ing sasabian ning Apung Ginu, you abandon all your worries and burdens in life. You just carry the burdens of Jesus. At ano po yung burden na sinasabi na kinakailangan nating pasanin sa buhay? It is the burden of loving. The burden of loving. Hindi po ba masakit ang magmahal? Masakit ang magmahal, lalo na kung paulit-ulit. Kahit paulit-ulit ka sinasaktan, you still love. Why? Because you know, when you carry the burden of Jesus, the burden of loving, everything becomes easy. It is easy to forgive. It is easy to love. It is easy to give. Even if it hurts so many, many times. Sagli na mu ing lulugud, sagli na ing mamatawad, sagli na ing mamie. Agyang paulit-ulit da katang panasakitan. Because we know Jesus is already carrying that burden. Babuat na nang Jesus, pupusanan na na. And what we are doing is simply carrying it with Him. Sosopan taya mu the burden of loving. Madalas pu, ing kasing babuat tamu king pamibibie, yung mga binubuhat natin sa buhay, ay yung mga bagay na hindi naman pinapabuhat ng Diyos sa atin. Pinipili lang natin buhatin, kaya nga ang ending, kung minsan, tayong mag-isa na lamang ang nagbubuhat sa mga pasan-pasan natin sa buhay. For example, the burden of striving for honor and fame, the burden for position and power, the burden for attaining worldly comfort. We choose to carry them ourselves. And so, we end up carrying them alone. Hindi natin kasakasama ang Diyos dahil hindi naman yan ang pinapabuhat niya para sa atin. Jesus said in our gospel, "Take my yoke and learn from me, for I am gentle and humble of heart." Abandon our burdens and carry the burdens of God. Lakwan ing e gana-ganang papasan tamu king bie. Ang buhatin natin ay kung ano ang ipinapabuhat ng Diyos sa atin. Because remember, kahit anuman ang ipabuhat ng Diyos, makakaya natin dahil hinding-hindi tayo iiwan ngayon at magpakailanman. Amen. Please stand and we proclaim our faith. I sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta kang Jesus a kekatang Ginu, a mituturu karing tau king tune kabiasnan ning pakalulu at lugud. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ituru mo ring matalinu at mangabiasang maging malati at mapakumbaba, ban abulalag mu ing lugud ning Ibpa karela, inya ngaming manalangin keka, O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kailangan magdalang mabayat a pusan, ipabalu me karela ing mamunang paud ning ebanghelyu, ban atalastas da ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing atin pakibatan king kapakanan ding bansa, ituru mung misukwil king gera at magdulap kapayapan bate king katuliran, ban akua rang akilala ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pinili ra ing sumuyu karing kalulung dili, bustan mung e la masisira lub, ban aranasan da ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekami ngang atyu king komunidad ning Kristiana, atuklasan mi sana karing panalangin at king tinape, pisusuluan mi ing kapayapan a pengaku mu, manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu king katahimikan, aduan tamu ngan pu ing sarili tamung kapagnasan. Ginung Jesus, mayap ing atyu ka keti ngening kayabe mi. Pakiramdaman mu kami, uling balu mu kami, at pagnasan mu keng tumula king bie. Ikeng Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. ibat king maragul, ipunan na ku, at iyang kasundu. Kalupa ning pale, ibat king maragul, ipunan na ku, at iyang kasundu. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ipaintulut mung iting daun king ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at dala na keng ilapit king bie alang angga, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba na ing keyang sarili, ban mibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami mapalyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu yang midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ya iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ring sablang tinipun mu kaniting kabengian. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, apurian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, o Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Anting mikakapatad kang Kristo, manalangin tamu pu karing panalangin tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekatamu ngan. Nyo ing Ginung Jesus a sasabi kekatamu, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang tikal na at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan." Mapalad tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ibpa, pepaintulutan meng datang kekami ing Anak mu, at kapamilatan na kilala mu lang anting keka ding mapakumbaba, ding maluka, ding mangalati, papakit mu ing kekang sarili karela, at kakapnuan mu karing kekang kalam. Tanggapan mu keng pasibayu, uling ing pusan ning ketasan at upaya mabayat yang daralan mi. Iyangat mu kami, pagkaluban mu keng bayung sikanan, at dinan mu keng kapaynawan keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ume tanang magbalik king metung a yatung maralas tatalnan da ring masikanan at ding malupit. Bustan yung e ta makiabe kareti, e king magpanggap tamung maygit mayap karela, nune uling atin tang metung a Ginung mamu at mapakumbaba at managkat kekatamung tukyan taya, ban mie at kumilus antimo ing depatan na. Ing Dios a mayupayang tutu, bendisyunan na ko ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Santa ning kasalpantayanan.